Leto aigampé. Lepora. So, hello guys, kumríksudung Takam Mising réngamé, so diarokké Broli pé Sibamli YouTube channel kané Takam Mising réngamé kumríksudung siloké anu video sépé. Hey guys, nolu thumbnail aru title ém kalaki nungépé sé video sé oko video émílo guys, botoré kamala, botoré kamala, duimangko botor kamala ikang hémpila ngolu sura aku Mising kokki, mane amdangém ledung odokké, dém nolum ajjoko kapé letung, édíko letung, nolum details video sém nolum ajjoko dekaiye ngolu arík sé édíkon kapé idung odokké duima murdo sé background ké sé kan lenamé odokké sé kato, suru ko tekko dubla madung sé kato suru asut ko lepénam dung odokké guys, nolu kangkanopé dekaibi video sém nolu kati lutoka odokké guys, kato sé mur lel madung odokké lé jarné kíríng lé duimang ki kabo, duima murdo lung lung kung kunu, podong daman odok lena mobong, odokké édíko letun kap. Sé guys, kato longkokké, duima murdok lenam amdé sé odokké sirokké lenam kure sé kato odokké télé chak tani lebon gerak cure. Télé bidan to tani, télé bin tani ga, télé ka, télé. Ainga guys, landing télé. Odokké édík letung kato nolum dekaibi télé. Machine kokki télé lel matung. Guys, botorém tokangkolo, botorém tokangkolo upak bole lamala sirok, machine kokki ledungko guys, botor oyeji, botor oyeji émna. Odokké guys, botor omang, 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 duimangki ko botor komanam odokké. Émpila sir machine tokki muluk jang lengapun da sesta rong odokké, yampo sari dura ko dura édém kangkanopé yampo leiko odokké guys, nolum ajjoko nolum dekaipé émna sé video sém bonai dung odokké guys, sirokké video sé obong. Odokké anu viewers kírídé please like, comment, share and subscribe lan mi pansioka sirokké video sé obong. Bye.